الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. Halaman 12 kah? Ya, paling atas. Bismillahirrahmanirrahim. Radhiyallahu anni wa ankum wa an jami'il muslimin wa qala radhiyallahu anhu wa nafa'ana bih wa bi'ulumihi fid dharain amin. Wasyu'batu tsaminata asyarah, cabang iman yang ke-18. Nashrul ilmi syar'i, yaitu menyebarkan ilmu syariat, ilmu agama. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, kenapa jadi menyebarkan ilmu ini menjadi cabang keimanan? Alasannya karena sebuah hadis, sebuah sabda baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang berbunyi, liyuballighash syahidu minkumul ghaiba. Hendaklah liyuballigha bisa, atau hendak dibaca jazam mau juga kalau lah liyuballighish bisa juga. Bila liyuballighish berarti lamnya lamul amr, ya kalau lah liyuballighish syahidu minkumul ghaib, hendaklah menyampaikan oleh orang yang hadir kepada orang yang tidak hadir. Saat Nabi menjelaskan masalah keagamaan, maka yang hadir daripada sahabat-sahabat itu dititah, diperintah oleh baginda Nabi untuk menyampaikan kepada yang tidak hadir. Pernah Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu dalam sebuah keadaan, mungkin telah beliau ini ada, kalau kita tuh ada usaha, entah itu berkebun atau beternak, lalu beliau ini sementara tinggal di peternakan atau di perkebunan tadi. Cuma saking tidak mau ketinggalan apa-apa yang dinasehatkan atau diajarkan oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, maka beliau ini bergantian setiap hari untuk hadir duduk di depan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan yang hadir nantinya menyampaikan kepada kawan yang tidak hadir. Umpamanya lah tunggu apa kalau kita di kampung nih behuma, lalu di saat banih itu sudah mulai matang, lalu perlu dijaga daripada burung, nama burungnya manyar, ya kah? Manyar itu singkatan daripada manyenyarik. Kan kada sabar lah. Bergantian nek. Jadi berdua bakawan umpamanya lah, nah hari ini aku jaga ikam turun mengaji lawan Nabi. Kaina bulik ikam umpama sore kisahkan lawan aku apa hari ini yang diajarkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Isoknya kaina giliran nang saya gong pulang mendengarkan dari baginda Nabi, kaina menyampaikan pulang kepada kawan nang bertugas umpama di kebun tadi. Nah kaitulah gigihnya para sahabat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam mendapatkan ilmu sekaligus menyebarkan ilmu. Ay yajibu 'ala as-sami'i ma aqulu minkum ay yuballighahu man lam yasma'hu. Wajib, ujar baginda Nabi,
kepada orang yang mendengar langsung apa yang aku sabdakan daripada kalian, dari kalian yang hadir. Napa wajib? An yuballighahu, bahwa dia menyampaikannya, man lam yasma'hu, kepada orang yang tidak mendengarnya secara langsung. Nah, kita di rumah kada kawa serumahan tulak mengaji, kaina siapa nang berangkat itu dibiasakan waktu buli ke rumah itu mengisahkan tadi lo guru membaca kitab nang dibahas tentang ini, tentang ini, tentang ini, supaya walaupun tidak hadir nang di rumah dapat juga tetap tambahan ilmu. Napa jar di syair tadi? Kang Aran soleh apa jar tadi? Bagus atine karono mapan seri. Itu seri lah, jangan sari. Seri ngelmune. Orang soleh itu bagus hatinya. Kenapa? Karena cukup sudah tingkatan-tingkatan ilmunya. Nah, jadi kita ini ilmu jangan pernah kita merasa cukup. Jangan pernah kita merasa cukup dan kenyang atau kada memerlukan lagi lawan ilmu. Kita tuh perlu terus menerus kepada ilmu. Sebagaimana kita dalam kehidupan ini perlu kepada terang cahaya. Siang hari perlu cahaya matahari dan perlu juga cahaya mata. Malam perlu cahaya rembulan atau cahaya lampu dan perlu juga cahaya mata. Selama tidak bertemu dua cahaya, maka tidak akan pernah kita ini hidup ini bisa, ibaratnya kehidupan ini berjalan tenang. Cahaya dari Allah yaitu aturan agama bertemu dengan cahaya hidayah yang diberikan Allah ke dalam hati kita, sehingga kita ingin untuk mempelajari ngarannya aturan-aturan Allah tersebut sebagai bekal untuk kita amalkan di dalam kehidupan ini. Dan sebagaimana terangnya siang, tapi mata kita merem. Seterang apapun siang, kada akan pernah kita merasakan nyamannya, kada akan pernah merasakan manfaatnya. Kenapa? Karena mata kita merem, takintip. Atau maaf nih lah, umpama kena penyakit, nah pangarannya bahasa Inggrisnya itu adepicek, ya kah? Nah. Kada melihat. Walau terang luar biasa matahari tengah hari, pas di saat tengah hari ya kalau lah panas luar biasa, terang luar biasa, silau, tapi lengaran matanya kada melihat, kada akan pernah merasakan terangnya tersebut karena kada ada yang menyambutnya dari pandangan matanya sendiri. Itu juga sekuat apapun, sebaik apapun aturan agama Islam, di saat hati kita kada mau menerimanya, maka kita tidak akan bisa menjadi orang yang baik, ya kah? Aturan Islam itu sebaik-baik aturan, tapi kitanya kada mau menjalani, maka tetap celaka, tetap ngarannya sangsara. Jadi adalah sangsara. Naudzubillah min dzalik. Wa hadzal haditsu khitabun lis-sahabati, dan ini hadis liyuballighi syahidu sampai akhir. Ini adalah khitab. Khitab itu perintah langsung, omongan Nabi langsung kepada para sahabat. Tsumma liman ba'dahum,
kemudian tetap berlaku perintah tersebut dari baginda Nabi, perintahnya dari baginda Nabi kepada orang-orang yang setelah zaman sahabat ila yaumil qiyamah, dan berlaku sampai datangnya hari kiamat. Ini kita nih mendengar ada sebuah kebaikan, ada sebuah pengajaran, bimbingan daripada Allah, ilmu agama Islam yang isinya kebaikan kita, isinya di situ cagar menyelamatkan kita, dapat kita mendengar, kita jangan stop sampai di kita saja. Kisahkan lawan bini, kisahkan lawan anak, supaya semuanya itu kayaknya mendapatkan bimbingan Allah berataan selamat tak kumpul di dalam surga semuanya. Nah kayak itu telah bini kayaknya pulang bapak-bapak tulak ke majelis, kayaknya sampai ke rumah takuni, kayaknya pian takuni anu napa jar guru tadi di pengajian mama mae atau apa pian menyambat bini pian di rumah tu rajan anu my darling. Ada harapan my darling. Dek jar paling ngono kuwi. Itu kalau hanya kawin dek. Nek sudah duwe putu baik malahan, ya Allah, orang mesra belas gak ono mesrane. Coba walaupun sudah jadi kai jadi ini tapi ayang ngono kan apik ngono yang nah insyaallah jika ibarat bunga itu tetap mekar. Cinta di dalam hati maksudnya lah. Nah cinta antara suami istri itu cinta nang diridhoi Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, ditakuni kayaknya tadi guru menyampaikan nasihat tentang apa gitu. Lalu jar bini pian, "Emboh. Kok iso emboh? Aku lu turu lu bae jenai ya." Ya pian beri semangat, jangan jangan dihapak. Ya ora apa-apa. Sementara lepes kecapean ngantuk ya turu, tapi turu di pengajian luweh apik dibanding turu nang omah. Nah, kayak itu tuh lah. Ada apa-apa umumnya guring aja di situ, kalau perlu bawa bantal. Allah. Nah jadi ada kayaknya mau ditakoni lah, ditakoni. Nah, ada kisah bahari remaja berdua bading tulak mulai rumah nih anu beimbe ke masjid udah bulikan di masjid ini kuitan ini orang nang baisian apa ngarannya tuh insting, baisian firasat lo kok parasaku ini kada sembahyang cah-cah loro iki. Saikong masuk sembahyang di mana tadi jenang mama anu Masjid Pantai Cabi mak umpama adalah dah masuk ke dalam, datang dan saikong tadi dek sembahyang di mana tadi Masjid Teran mak jar. Nah jar mamanya ini berarti kada sembahyangan ini. Kenapa? Tulak beimbe masa masjidnya beda-beda. Kalau aneh kalau lah. Perlu juga kita kan ada apa ngarannya kehati-hatian gitu lah, bukan curiga kada, kehati-hatian. Walaupun sudah baik anak kita tetap diawasi supaya tetap baik. Allah. Fayajibu tablighu ala ahli ilmi, maka hukumnya wajib berdosa bila kada digawi kada diamalkan. Ala at-tablighu menyampaikan ilmu, wajib hukumnya menyampaikan ilmu
ala ahli ilmi, bagi orang-orang nang mempunyai ilmu. Bila ada ilmu wajib diajarakan, ya kah? Supaya ilmu itu berkembang, minimal untuk keluarga kita masing-masing. Fakullu man ta'allama mas'alatan, perhatikan, maka setiap orang yang sudah belajar satu masalah, satu perkara, wahidatan, urusan agama maksudnya adalah umpama belajar wudhu kah, fahuwa min ahlil ilmi biha, di saat dia sudah belajar lalu mengerti, maka orang tersebut termasuk sudah daripada ahli ilmu dengan sebuah masalah atau perkara yang sudah dipelajarinya. Hanya sekali turun ke pengajian, umpama pertama-tama kita turun, sekalinya guru menjelaskan tentang umpama adalah dosa itu menghambat kebaikan seseorang, dosa itu menghalangi keberkahan yang akan diturunkan Allah kepada seseorang. Oleh karena itu, perbanyaklah kita bertaubat dan beristighfar. Umpama mendengar khutbah Jumat kah? Khutbah Jumat itu belajar nang wajib lah. Mendengarkan khutbah Jumat itu wajib hukumnya bagi orang nang wajib sembahyang Jumat. Jadi jangan sampai khutbah berjalan kita kada mendengarkan. Jangan sampai khutbah sudah mulai kita masih santai di luar. Jangan sampai telinga kita kada mendengarkan, kada mengambil warisan Rasulullah yang disampaikan melalui media khutbah Jumat. Ya kayak itu telah. Ini kayak kita nih, bukan ulun mengajar ini, kada. Kita nih ngarannya belajar bersama nang dipelajari warisan ilmu baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Belajar bersama ngarannya. Mun kita beilmu kada ada harapan kawal lah. Ilmu kita tuh sangat terbatas. Jangankan masalah akhirat, masalah nang di luar situ aja kita kada kawal tahu. Masalah nang cangangi ke dalam parut kita aja, kenapa jadi kembung, kenapa jadi sakit, padahal di awak kita lihat gitu nah. Tahukah kita apa yang terjadi di dalam parut kita? Mun ujar dokter ngarannya asam lambung naik, ujar dokter ngarannya pencernaan bermasalah, ujar dokter ngarannya infeksi pencernaan, macam-macam. Tapi di saat kita merasakan sakit melihat kayak itu nah, atau kita merasakan kawakah memastikan dengan ilmu nang rasakan saat ini penyakitnya ini kada kawa. Nah itu kekurangan ilmu kita. Kalau bahasa guru itulah sederhananya kayak ini nah. Kita nih mata melihat, mata nih diberi Allah penglihatan, tapi lawan bulu mata kita seorang kada melihat. Melihat kabian lawan bulu mata? Kada melihat. Nah itulah keterbatasan ilmu kayak itu juga. Wa fawqa kulli dzi ilmin alim. Di atas tiap-tiap orang yang mempunyai ilmu ada yang lebih berilmu. Wa kullu ammiyin. Nah itu mimnya bertasydid, ya-nya bertasydid. Ammiyin. Apa arti ammiyin? Dan setiap orang awam. Arafa syurutas salati, nang mana dia itu sudah faham mengerti tentang segala syarat-syarat sah sembahyang.
Syarat-syarat sembahyang itu apa? Di antaranya orangnya Islam, kemudian balik berakal, ya kan? Kemudian suci badan daripada hadas kecil dan hadas besar, suci badan, pakaian dan tempat dari najis. Imba itu pulang mengetahui arah, mengetahui masuk waktu sholat, mengetahui arah kiblat, mengetahui tata cara sholat yang baik dan benar, tahu syarat-syaratnya, maka fa'alai ayyu'arrifa, nah itu pakai fa bukan qala, ayyu'arrifa ghairahu, maka wajib bagi orang awam ini orang biasa, bukan orang alim, tapi inya tahu aturan sholat, maka wajib inya memberitahu kepada temannya, kepada orang lain tentang pelajaran sholat yang sudah dimengertinya tersebut, ya kan? Kita kada boleh sembahyang itu sembarangan. Pakaian yang kita pakai itu mesti suci, badan kita suci daripada najis, tempat yang kita tempati itu suci daripada najis. Harus waktunya sudah sampai. Bila belum sampai waktu sholat, belum boleh sholat. Umpama kita mengira sudah sholat, sudah masuk waktu sholat, lalu kita sembahyang, umpama maghrib kah, karena pajah lampu, hari pulang gelap karena bekas hujan, kita kira maghrib sudah, berwudu kita Allahu Akbar, tuntung salam pas berwirid la ilaha illallah la syarikalah qadir, ya kah? Menyala lampu sekalinya di masjid hanya bercatok dauh deng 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 deng, berarti apa tadi? Belum masuk waktu salat. Sah kan tadi? Kada sah. Wajib diulangi. Kenapa jadi wajib diulangi? Karena belum terhitung jadi salat yang benar, karena belum masuk waktunya. Nah, umpama kita tahu kayak itu tadi, wajib kita memadahkan lawan kawan. Bila kada memadahkan bang, wa illa fahuwa syarikuhu fil ismi. Bila inya kada memadahkan lawan kawan tentang aturan salat tadi, lalu kawannya salah sembahyangnya, nang tahu kada mau memadahkan, maka taumpat berdosa jua. Kenapa jadi taumpat berdosa? Gara-gara kita kada memadahkan yang benar, salat teman kita tidak sah. Nah, di sini nih ada mun bahasa orang Wahidin apa tanggarannya? Apa solidaritas kah? Weh, persatuan lah. Ada kepedulian lawan sesama hamba Allah nih. Jangan sampai kena kita melihat kawan kita kada beres sholatnya, kita tahu kada kita lajari, maka bila kita biarkan, maka kita tahu umpat berdosa jua. Wa yajibu fi kulli masjidin. Nah, ini penting benar lah, ini penting benar nah. Wajib pada tiap-tiap masjid. Wa mahillatin, dan kampung, minal baladi, daripada negeri. Kampung tuh ya kampung tadi bang lah, kayak kita nih Salam Babaris ngarannya, umpama sebelah sana suatu kampung ngarannya. Faqihun, semestinya ada orang yang mengerti ilmu fiqih, faham ilmu fiqih, yu'allimun nasa,
dia mengajarkan kepada masyarakat, wa yufhimuhum, dan memberi faham tentang ajaran atau aturan ibadah dan aturan ilmu fiqih. Wajib tak? Nah inilah, Masya Allah, ini tugas. Makanya Bang, mun dari segi negara, tiap-tiap kecamatan, tiap-tiap desa itu ada kantor urusan agama, ya kah? Kantor urusan agama itu semestinya mah apa tak? Bukan urusan saya nikahkan aja, tetapi malahan kayaknya ada mesti pembinaan ibadah, penjelasan hukum-hukum Allah turun ke masyarakat, kayak itu semestinya. Makanya kalau dahulu, tahu ini masih kah kada tahu lagi Bang, kalau dahulu ada dari Kementerian Agama itu, ada dahulu ngarannya, napa ngarannya tah? Dai honorer, bukan pegawai, kada orang-orang nang sudah di masyarakat, nang inya itu kawam membimbing umat, ditarik, dihargai oleh pemerintah, lalu diberikan apa ngarannya honor ala kadarnya. Bahari ada, tahu ini kada tahu lagi kita. Kenapa jar? Karena itu salah satu kewajiban pemerintah. Kewajiban pemerintah. Ini nah, kita baca. Kalau sudah kita wajib, setiap masjid semestinya, setiap kampung semestinya ada orang alim nang kawam mengajarkan orang lain, masyarakat, dan memberi faham kepada mereka itu apa? Urusan agama, supaya jangan tersalah. Bila kadang-kadang membimbing, ya kayaknya bukan makali sududu na masuk, paham nggak? Makali ma Allah sududu jarajungnya naik, gawat tam jadinya. Wa kadza fi kulli qaryatin, demikian juga dalam setiap kampung nang lebih kecil. Jika kita tuh apa? RW kan tegana. RW itu berapa RT? Nah, 3 minimal lah. Nah, per RW semestinya, wow, kayak itulah. Masya Allah. Wa yajibu ala kulli faqihin, dan wajib atas tiap-tiap orang yang berilmu, faragha min fardhi ainihi, yang sudah selesai dia daripada fardu ainnya, ibadahnya nang fardu atau usahanya nang fardu. Orang nang alim nih, ibadahnya nang fardu sudah beres, artinya sampai yang 5 waktunya beres sebagai tugas utamanya, ya kalah imba itu pulang napa urusan inya berusaha untuk dirinya dan anak bininya beres, ala sabili fardil kifayah, atas jalan melaksanakan fardu kifayah, wajib nih bagi orang nang alim an yakhruja ila man yujawiru baladih, bahwa dia keluar dari kampung halamannya menuju kampung sebelah. Ma'apa? Wa yu'allimuhum dinahum, mengajarkan kepada mereka itu ajaran-ajaran agama Islam. Nah inilah semestinya nih fardu kifayah hukumnya. Bila ada orang kampung sebelah nih belum tahu apa-apa lagi, ke pengajian gak ada hakun, ya kah? Maka orang nang berilmu itu semestinya setelah inya beres menjalankan tugas fardu ainnya,
dia wajib pulang keluar kampung mengajarkan ilmu agama, hukumnya tetapinya wajibnya di sini fardu kifayah. Bila ada jadi seikung orang alim yang menjalankan, maka yang lain sudah kada berdosa lagi. Nah, kayak itu telah. Wa yu'allimuhum dinahum wa fara'idha syara'i'ihim, dan segala kewajiban-kewajiban dalam syariat agama mereka. Islam nih maksudnya. Dilajari ini nah aturan agama kita. Kada boleh meninggalkan salat, kada boleh berbuka aurat laki-laki bibinian, mencagar kelihatan oleh orang nang berdosa inya melihatnya, maka kita membuka tadi berdosa juga. Kada boleh kaina menipu. Itu pulang belajar nang tentang rukun-rukun atau disebut kalau bahasa kampung tuh parukunan nang sehari-hari nih. Dilajari mandi wajib, belajari wudu nang baik, belajari istinja dan seterusnya dan seterusnya. Kalau betakun lah, ini beban diwajibkan bagi orang nambah ilmu. Pernahkah kita terfikir masalah ini kita nang melaksanakannya untuk bini kita, untuk anak kita? Kadang-kadang nih lah orang nambah ilmu itu dari tuntutan ilmu mereka ini mesti kemana-mana menyampaikan, ya kalah. Padahal nang didatangi ini belum tentu menerima. Padahal nang didatangi itu belum tentu mau dilajari, tetap dilajari didatangi. Nah kita nih ada kita beberapa nang tahu kisah wudu dan segala beberapa macam yang kita tahu. Pernahkah kita terpikir untuk mengajari bini kita atau anak kita sebagaimana orang alim, bukan hanya ingin melajari dirinya dan keluarganya, orang luar pun diwajibkan Allahnya untuk melajari. Nah, inilah. Bahkan kada sedikit tak nang karena kesibukan dakwahnya orang-orang nang alim itu lawan bini jarang betaguran, jarang mau bepandiran, lawan anak jarang betamuan, sampai kayak itu telah. Wa yastashibu ma'a nafsihi zadan. Nah, ini garis bawah ini. Kalau pengaina ada orang-orang yang disuruh gurunya ikam ke kampung anu ajar di situ. Ini nah syaratnya wa yastashibu, dan menyertakan, artinya membawa ia orang alim itu ma'a nafsihi, beserta dirinya itu zadan, membawa bekal sendiri. Jangan mengharap orang kampung nang didatangi tadi nang memberi makani. Ya'kuluhu, nang dia makan dari sangunya. Wala ya'kulu min at'imatihim, dan dia kada boleh makan daripada makanan-makanan orang kampung nang didatanginya tadi. Nah ini pulang menjaga ikhlas pulang nih lah. Fa in qama bihi wahidun saqatal haraju 'anil batin. Bila ada sudah yang melaksanakan untuk mengajar ke sebelah-sebelah kampung tadi satu orang nang alim, maka hilanglah dosa daripada orang-orang alim nang lainnya. Nah inilah. Wa illa mun kadada sama sekali bang ammal haraju al kaffata ajma'in, maka ratalah dosa kepada seluruh mereka orang-orang nang alim nang kada menyampaikan kepada orang-orang kampung dan orang-orang di sekitar kampungnya.
Nah, Masya Allah lah. Nah, ini pengarang Maulid Habsyi ya kah? Habib Ali Abbasidin Habib Muhammad bin Husain Al-Habsyi. Habib Muhammad bin Husain ini diperintahkan oleh guru Sidin, yaitu Habib Abdullah bin Husain bin Tahir, nang pengarang Ya Arhamar Rahimin dah. Itu gurunya oleh abahnya Habib Ali. Muhammad, ujar guru Sidin, lebih berangkat engkau ke Mekah. Padahal di Masileh, katanya bang, di Khala' Gasam, di Gasam, karena kampungnya lah Gasam. Lalu perintah perguruan, Muhammad, lebih berangkat ikam ke Mekah. Ketahuilah di Mekah itu Jersidin, masalah agama itu nang makmurnya di Masjidil Haram dan sekitar dekat situ aja. Adapun di kampung-kampung nang jauh dari Masjidil Haram masih banyak orang nang belum mengerti agama. Ujar guru Sidin, maka ikam aku tugaskan ke Mekah, ma'ajarlah engkau datangi kampung-kampung nang belum terjamah, nang belum apa ngarannya tersentuh dengan ilmu-ilmu agama, karena mereka sibuk dengan urusan mereka masing-masing. Kada datangi ke Masjidil Haram belajar, tetap walaupun namanya di Mekah, tetap kada paham juga ilmu agama. Bahkan menulun sebutakan adalah bahari orang Arab itu banyak aja yang kada bisa baca Quran. Nyambung gak kada kah? Orang Arab tapi kada bisa baca Quran. Banyak aja bahari. Kenapa? Inya kada belajar. Sama kayak kita orang Indonesia kada sekolah. Ini budi kada bisa membaca, ya podo ae. Nah, maka berangkatlah Habib Muhammad bin Husain Al-Habsyi, abahnya Habib Ali pengarang Maulid, ke Mekah. Visi misi Sidin melaksanakan perintah guru, mengajar ke kampung-kampung nang ketinggalan masalah agama. Bayangkan lah, mulai Hadramaut sana ke Mekah untuk mengajar di Mekah, luar biasa. Cuma karena orang nang hebat adalah gurunya hebat, muridnya hebat. Arti hebat tuh murid nang dasar bujur asli lah, kada ada ragu sedikit-dikit, anak lawan bini tinggalkan. Kenapa? Karena bila dibawa, kasihan ini pendidikannya di situ. Sidin aku aur mengajar orang, anak bini kayaknya kada belajar. Mun di kampung sini biniku aja cukup mengajari anak bini, anak-anakku nang lain. Saur mamanya aja cukup, apalagi kayaknya umpama guru-guru nang lain di masjid dan kawan-kawanku sanggup benar mendidik putra-putraku kayak itu itulah. Dan guruku ada aja di kampung, kayak itu modelnya. Nah, berangkat sampai beberapa tahun di situ. Nah, kayak itu orang bahari lah. Yaitu nang anu bener nah, membawa bekal seorang, jangan minta bari makani kepada orang kampung. Nah ini nih, masya Allahnya orang bahari ini lah, ikhlas. Nah termasuk nih Islam menyebar di Indonesia nih, sebabnya tahukah? Orang-orang nang ilmu datang dari Yaman sana. Ini nang dihujat-hujat orang bener, ini Yaman nih. Lalu datang ke Indonesia membawa barang dagangan, berusaha. Sambil berusaha, sambil mengajak orang untuk belajar ilmu agama. Nah, kayak itu kisahnya, melalui dagang. Lalu dagang itu kan usaha. Kenapa jadi usaha aja masuknya kada berdakwah?
Sebab dakwah itu perlu modal. Disebut dengan datangnya untuk berdagang. Kenapa? Karena supaya membiayai dakwah yang dilaksanakan. Adabnya di kitab tadi harus membawa bekal seorang. Jangan minta beri makan lawan orang kampung. Nah kayak itu bahari para habaib, para wali songo nang sampai ke Indonesia nih. Kayak itu caranya. Banyak tuh sejarahnya lah, beberapa gelombang datangnya Islam ke Indonesia ini beberapa tahapan gitu. Nah malahan kalau tahapan pertama masih di zaman sahabat kejar bisa ada bahari sampai ke Indonesia nih. Nah cuman yang masyhur benar, yang tersebar benar sampai tanah Jawa artinya Indonesia nih. Jadi Islam mayoritas adalah karena berkat perjuangan dan dakwah Wali Songo. Kayak itu kalau lah. Nah itu kisahnya. Ada kita wah ini berdakwahnya kada. Nang ada mengaku-ngaku aku pribumi. Kada terima pendakwah dari luar pribumi. Endasmu. Nang melajari kita Islam ini bukan pribumi. Kok kemenyek? Kayak itu loh mun bahasa ulun tuh lah. Kemenyek ngarannya. Kada boleh. Malahan kayaknya bila kita mengandalkan ini loh boloku, ini lo dulurku, ini lo negeriku, itu ta'assub ngarannya. Arti ta'assub itu fanatik buta, sehingga kadang menerima kebaikan dari orang lain, padahal jelas-jelas kita ini mendapat kebaikan dari orang lain. Gara-gara kecemburuan sosial, lalu menimbulkan hendak menghinakan kepada orang-orang yang berjasa. Datu-datunya lawan kita berjasa, lalu dihinakan. Ini imigran ya, imigran mana? Mun mulai datunya sudah di sini imigran lah. Macam-macam ini, ya kah? Bukan mensyukuri kita ini jadi artinya orang Islam yang baik di Indonesia ini berkat dakwahnya Wali Songo dan lain-lain, lalu dijalankan. Malahan kita mah hendak membangga-banggakan diri, hendak menghina-hinakan orang lain. Itu sungguh keanehan nang terlalu ngarannya adalah ya Allah. Maju kiai pribumi, maju ustadz pribumi. Astagfirullahaladzim. Memang pribumi ini sehebat apa sih? Kita kadang menghinakan, kita pribumi, ya kah? Cuma artinya jangan hendak membesar-besar diri. Mun kita tuh belajar yo ke luar negeri juga belajarnya, ya kah? Kadang-kadang boleh hendak membesar-besarkan diri, apalagi hendak menimbulkan diri, hendak mencelakakan atau menghinakan orang lain. Bah itu jahat ngarannya. Itu orang bagus atine berarti. Tur pintar ngomong, nulis lan moco, mulo atini peteng lan nisto berarti. Nah itu sama na peteng sama na nisto ya mah jahat-jahat akan orang aja. Ada kita kayak apapun tuh lah, mun kawa sesama orang Islam itu bagus-bagus saja, baik-baik saja, jangan mencari perbedaan, malahan disuruh bersatu padu di dalam kebaikan, di dalam melaksanakan perintah Allah dalam Islam. Kayak itu nang bujur. Nah kita lanjut nih, kebanyakan nah. Wa yajibu sudah tadilah Allah.
wa yastashibu ma'a nafsi zadan yakul wa la yakul min atimatihim fa in qama bi wahidun saqata al-haraju 'anil baqin wa illa ammal harajul kaffatu ajma'in. Titik. Ammal ilmu falitaqsirihi fil khuruji ila dzalikal balad. Janggal nalah dang setemat. Nah ya juga ya. Bila kadada memperhatikan untuk menyebarkan, mengajarkan ajaran agama tadi ke kampung sebelah. Ini kampung kita umpama sudah ada majelis jalan, masyarakatnya sadar mau belajar, mau memahami agama dengan baik. Itu pulang kadada kepedulian untuk mengajak orang kampung sebelah, maka sakampungan kita berdosa. Kayak itu kalau tadi lah nang alimnya bang berdosa juga. Kenapa? Nah, wa ammal alimu. Nah itu tak tinggal alif lah. Bujuri. Ammal alimu setelah ain tuh ada alif, salah tulis nih. Ya maklum lah. Anu manusia juga nang mengetiknya nih. Ammal alimu. Adapun orang nang alim berdosa juga bila kejadiannya seperti itu. Fali taqsirihi fil khuruji ila dzalikal balad, karena si alim tadi kadang mau keluar kampung mendatangi kampung sebelah untuk mengajarkan kebaikan kepada mereka lalu berdosa. Wa ammal jahilu bang, adapun orang yang jahil fali taqsirihi fi tarkit ta'allumi, maka orang yang jahil tadi berdosa juga. Kenapa inya kadang mau belajar. Nah ini kita nih kenapa jadi di masjid belajaran, karena masjid ini tempatnya kebaikan persatuan umat Islam. Mun hendak melajari datang ke rumah-rumah ada cukup waktunya, jadi dipilihlah tempat nang Islam nang dari baginda Nabi Bahari dipakai untuk mengajarkan ajaran Islam itu masjid. Maka umat Islam lah nang datangan ke masjid untuk ikut mengambil warisan pengajaran daripada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jangan sariawan hati kita, kada kepingin-pingin belajar kayak mulut sariawan melihat sate daging kurban ya kah? Habiskah sudah ada aja lagi. Nyaman bener nih satenya sadang. Imba itu sudah dimasak di apa tah? Sahancur liur lah. Nah pangarannya nih diparotakan kanas sedikit, kanas, nanas, set, di apa ngarannya? Di anuakan ke daging tadi, tapi kada boleh lawas, paling lawas 10 menit itu pun gen bisa guguran karena bila di sate dagingnya saking empuknya ya kah. Sudah budi bumbui pulang bumbu nang nyaman masak pulang panas-panas pulang, sambalnya sambal kacang, sambal kecap, macam-macam, kuah sup makan ya kawan. Ini kada beliur kada kawa kok. Kenapa? Ini nyaman nih nang sate nang daging kurban nih. Napa jawabannya? Aku sariawan. Nah, jangan sampai kita urusan belajar ilmu agama nih hati kita sariawan. Ada kepingin-pingin. Ya Allah, ngalihnya bang, kayak apa kita hendak paham, kayak apa kita hendak mengerti urusan agama kalau kita kada berselera, kada ada seleranya sama sekali belajar agama. Ulun aku nejar mendengar ceramah tapi neng lucu pol. Nah ini kada paham. Lucu pol itu, nang lucu itu untuk
menarik orang nang belum mau hadir kayak itu, atau maaf ngarannya itu ngarannya menyuburakan. Ya kayak ibarat tumbuhan tuh tumbuhan nang belum berkembang atau masih layo, datang kayak kiai nang lucu lalu sidin menyirami akan disirami sidin dengan lucu, dengan kasidah nang rame-rame, ya kah? Kaina harapannya dari siraman tadi lalu nang layu jadi sigar, nang belum tumbuh jadi tukul, ya kah? Tukul kah? Nah, lalu kaina kayak apa ini, kemana tumbuhnya mah apa nih? Lalu hadir kepada pengajian nang rutin, kayak itu kisahnya. Mun hendak nang cara nang tahunan nang itu aja, bah kayak apa hendak dapat banyak pengajaran kita kada mau. Boleh aja boleh aja nang ceramah kayak itu karena belucu-lucu sebagai daya tarik. Mun belajaran kayak ini mun belulucuan terus ada harapan tuntung, ya kah? Jadi lebih banyak seriusnya dibanding nang contoh-contoh atau lelucu-lelucuannya. Fali taqsirihi fi tarkit ta'allumi, maka karena orang nang jahil itu kada mau karena lemahnya inya, kuranglah taksir itu kekurangannya, fi tarkit ta'allum, karena inya meninggalkan belajar. Hakaza, demikianlah qala Ahmadus Suhaimi, berkata Syekh Ahmad As-Suhaimi, naqlan 'anil Ghazali, karena mengutip daripada Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala. Allahu Akbar. Jadi penting benar adalah kita apa bahasa orang ini tuh, bahasa orang modern ini, kita cekokkan, tahu kecekok? Kita paksakan, kita apa ngarannya tuh, modelnya kita arahkan dengan keras kepada putra putri kita, kepada keluarga kita, supaya mereka itu mempunyai semangat dan keinginan di dalam menuntut ilmu. Jalan hidayah Allah melalui ilmu, ya kah? Kayak apa kita hendak hidup bagus, kayak apa kita hendak berkah, kalau kada ada petunjuk Allah di dalam ilmu agama tersebut. Nah, summa alam, kemudian ketahuilah olehmu, anna li alimil akhirati salasa alamatin. Ketahuilah bahwa orang nang alim itu, tetapi alimnya disebut orang nang alim akhirat. Orang berilmu tapi ilmunya ilmu akhirat, itu mempunyai 3 ciri. Nah, ada kayaknya berarti orang alim itu terbagi 2. Ada alim dunia, ada alim akhirat. Di sini dijelaskan sini alim akhirat. Ihdaha, yang pertama dari 3, alla yatlubad dunya bi'ilmihi, bahwa dia tidak mencari target keinginan dunia dengan sebab ilmunya. Guru, kami ini ada hajat, nah hendak minta datangiakan ke rumah kayaknya acara lalu pian dipinta untuk mengisi ceramah, ya kah? Mun gurunya guru nang ingat sadar akhirat, kadada sidin maharap-harap akan barian, apalagi kayaknya mun betakun bedahulu hadang dulu tempatnya di mana tuh? Jauh guru di mana? Di Limpana, boy jauh banar tuh lah. Penjauhnya negeri ini Limpana tuh bahari ya.
Ada kawan ulun seruan ngelimpana bemaulitan weh. Masya Allah jar. Napa julun? Lawas kada kesini aja. Berapa tahun julun? Ada pang 40 tahun. Oh julun kada bisa seumuran berarti. Ada pang 40 tahun jar. Ya kah? Berarti kada bisa nih. Jalannya kayak apa ke situ? Sakit pengguru. Oh. Acaranya bang napa-napa? Kayak ini. Nah kayak inilah. Karena ini jauh, aku ini transport perlu, maka menikah wani memberi aku sekian, aku tolak game udah. Itu jatuh sudah daripada nengarannya ulama akhirat itu bisnis jadinya. Han kayak itu telah. Maaf nih, maaf benar wayah ini banyak benar nengga ini. Minta maaf ulun lah. Jangankan neng batarip, baanggar bahasa kampungnya, maharap pejekin semestinya kada boleh. Buktinya tadi napa? Bila kita berdakwah bawa sangu seorang. Nah disinilah bahari guru tuha kita nih di rantau nih lah. Sidin diundang orang betablik, bahari betablik ngarannya ceramah-ceramah nih mencari dana. Sampai aja bahasannya ke gambut bahari guru tuha kita di rantau nih. Arwah Kiai Haji Muhammad Aini, guru Mentanggarangan nih. Sampai aja pulang ke kandongan ke Berabai situ. Zaman yang masih bersepeda itu. Bila sidin sudah mengakure, kaina nyisirin bahuma, lalu berjual banih aja dulu. Bahasa kampung memalihkan banih. Kenapa jadi dipalihkan banih? Gasan sangu batablik ngon kayak itu orang bahari. No, jadi kantong ini baisi. Kenapa jadi diandak di sini? Supaya jangan maharap barian orang. Kan kayak itu orang bahari lah. Sebuting lagi. Ini maaf aja bang lah. Maaf aja nih kayak kisah-kisah bahari nih. Tapi insya Allah pelajarannya luar biasa. Kita di rantau ini kalau undangan kifayah pakai amplop kah? Kalau di Martapura amplop juga. Tapi kada diserahkan dahulu kecuali hadir. Jadi begitu jenazah sudah diandak, orangnya berdirian, karena ada pengumuman kala. Terima kasih kepada pian-pian yang sudah hadir memenuhi undangan kami. Ada kaina keluarga almarhum nih tuan rumah nih berjalan. Nah aja. Disesala jemaah tadi nah membuat ke sini kayak itu kalau di Martapura bahari. Kalau kita di rantau nih undangannya amplop. Nah kadang-kadang mata kita ini jelalatan. Bahabang nih jar. Iya nampak sembahyang tuh. Allahu Akbar. Kenapa jadi pindah bahimat? Salawi ribu seangkatan jarna ayam nih. Ini kacau nih jadinya nih. Hati-hati nih lah, ini hati-hati nih. Orang guru-guru tuha kita bahari nama melajari sederhana aja. Bila kifayah jangan dibuka ingatakan amplopnya jasiden kecuali bulik. Sudah tuntung silakan buka. Hah? Sederhana kalah. Padahal dalam nang sederhana tadi melajari ikhlas. Sama kayak jar arwah guru Bakri, sama senada lawan ini nih. Bila diundang orang ceramah, lalu kayaknya orang mamploki, bila ingat aja lagi ini barian si anu jangan dibuka dulu, atau kayaknya kumpulakan aja, nah kumpulakan, umpama Abah Hasan memberi, umpama Mas Yogo memberi, umpama ceramah nih, kumpulakan aja, kumpulakan. Kayaknya lawas-lawasan kada kau membedakan lagi kalau ini barian si anu, ini barian si anu, hanya buka Kenapa jar? Padahal biar dilawasakan itu sama ya juga nominalnya. Ini bukan masalah nominal, supaya kita jangan menjadikan karena barian orang tadi lalu menyebabkan kita itu tunduk lawan orang yang memberi satu. Nang kedua efeknya, oh kayaknya ini mau mengundang pulang Abah Hasan nih, kada kawa kada diterima nih, banyak memberi. Nah ini nih kan orang bahari lah pelajaran sederhana aja.
kipayah kada boleh dibuka bedahulu kecuali sudah tontong. Artinya apa? Nih, melajari ikhlas. Dapatnya membuka bedahulu nang tadi nah caranya lah nah aja. Kalau dahulu Pak maaf aja Bang, lagi zaman sakit 5.000 tuh rancak benar bahade. 5.000 ya nang hambar mah angkat tangan keras ya. Allah kenapa 5.000-annya no tuh hati-hati bener lah kada boleh, itu sangat jahat kalau menurut pandangan agama, menurut pandangan akhirat itu sangat lebih. Bila kayak itu tadi kita tegawi maaf kada dapat keuntungan akhirat belas, dapatnya cuma keuntungan dunia. Ayo, bila dijadikan tadi nah tujuannya dengan ilmunya mencari dunia, berarti dapat dunia, kada ada dapat kemuliaan apa-apa lagi di akhirat dengan ilmu tersebut. Ibadah tadi karena ada untingan, ada harapan dunia. Kita dipinta orang mengajar di kampung sebelah tadi, hakune aku jar berapa tuh sebulan orang memberi, nah iya kadikitan kena pulang orang memberi umpama undangan tadi, lalu berucap aja nih minta maaf lah jar, aku seumuran kada hendak lagi ke kampung situ karena ceramah, napa hutang aku belikan di nuker bensin, nah iya berarti dalam rangka nah Watsaniyatu yang kedua an yaqsida bil isyghal bil ulum as-sa'adat al-ukhrawiyah, bahwa dia bermaksud mempunyai tujuan menyibukkan diri dengan ilmu-ilmu agama itu. Napa tujuannya? Hendak bahagia di negeri akhirat. Nah ini cirinya nih. Kenapa jadi pindah mengaji kamu ini? Oh aku hendak selamat di akhirat, aku hendak di dunia selamat, di akhirat selamat juga. Nah bagus saja tengarnya imbang. Fayakunu muhtamman, maka jadilah dia itu mengutamakan bi'ilmil batini, dengan ilmu perkara batin, li siyasatil qalbi, untuk memperbaiki hati. Nah bila orang nang tujuannya kebahagiaan akhirat, maka kainan yang banyak dipelajarinya itu adalah urusan kebaikan hati, noto hati. Watsalisatu ayyakuna mu'tamidan fi ulumi 'ala taqlid li sahibi syari'atin fi aqwali wa af'ali, bahwa adalah inya itu berpegang kuat di dalam ilmu-ilmunya yang sudah didapatkannya atau dipelajarinya atas bertaklid. Bertaklid itu mengikuti ajaran li sahibi syari'atin, bagi baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fi aqwalihi, dalam segala ucapan beliau, wa af'alihi, dan gerak-gerik beliau. Jadi ilmu itu yang dipelajari itu sebenarnya adalah bentuk asalnya ilmu yang dipelajari itulah, walau namanya tauhid, walau namanya fiqih, walau namanya tasawuf, bentuk asalnya adalah ucapan-ucapan, perbuatan-perbuatan, dan perasaan hati baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kayak itu sebujurannya. Jadi kita berputar ibaratnya mencari ilmu itu. Nah, sebenarnya kita itu sedang berputar mengambil pelajaran dari baginda Nabi yang dahulu diucapkan beliau atau dahulu di hati beliau. Contoh, Nabi itu orangnya sabar. Lalu arti sabar apa? Itu tasawuf membicarakan. Nabi kita itu mempunyai tawakal yang kuat, berpegang hati kepada Allah, berserah diri sepenuhnya kepada Allah. Dasarnya kayaknya apa?
keimanan yang kuat kepada Allah. Nabi kita tuh imannya full, paling kuat iman adalah iman baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian ibadahnya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi kita salat, Nabi kita wudu, Nabi kita salat, Nabi kita wudu tuh kada pernah katukar-tukar susunannya. Disebut dengan tertib berwudu, berdahulu muha, membasuh dua tangan, mengusap sebagian kepala, mengusap telinga dan leher, membasuh dua kaki sampai mata kaki. Kada pernah setiap Nabi berwudu tuh kayak itu putarannya. Maka diambillah satu ketetapan itu dingarani tertib. Nabi kita tuh bila wudu pasti kayak itu. Nah kan belajar kita fikih tentang rukun wudu sama dengan belajar kelakuan baginda Nabi ketika beliau berwudu. Kemudian belajar tadi sampai pelajaran tertib sama dengan kita belajar istiqomahnya tetapnya Nabi dalam cara berwudu, kada pernah huruf-huruf, kada pernah urutannya ketukar-tukar. Maka kita belajar tertib tadi, belajar napa ngarannya susunan yang kada pernah ditinggalkan oleh baginda Nabi ketika beliau berwudu. Salat kayak itu juga pula. Kan sama dengannya kasih itu larinya kita belajar ilmu setinggi apapun, sehebat apapun, semanfaat apapun, semeuntungkan bagaimanapun, kembalinya kepada sumbernya yang satu, yaitu baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, orang yang diberikan Allah ilmu yang sesungguhnya. Dan ilmu beliau dijadikan Allah paling luas dibanding ilmu makhluk manapun. Nabi kita itu ilmunya yang paling luas sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kemudian thumma inna li'adami talabid dunya bil ilmi khamsu alamatin wallahu a'lam. Nah ya nah landung saudarinya lah. Padahal tadi maksud hendak sampai nang ini ke-19 tapi belum sampat lagi. Alhamdulillah. Nah jadi belajar ilmu kemudian menyampaikan ilmu. Nah itu penting lah, penting. Salah satu bagian daripada apa? Daripada tugas kita, pancaran atau kesempurnaan iman. Mudah-mudahan apa yang kita baca, yang kita pelajari bersama ini bermanfaat bagi kita. Mudah-mudahan Allah memberikan semangat bagi kita menuntut ilmu, istiqomah di dalam menuntut ilmu warisan baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dan mudah-mudahan kita ini diberikan Allah rasa lezat di dalam ilmu, kemudian diberi Allah juga tolong kawama amalakan ilmu, dan mudah-mudahan diberi Allah pulang ilmu nang wahbah, nang barian dari Allah subhanahu wa ta'ala. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Afdalu dzikri la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، سيدنا محمد رسول الله. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العلي العظيم. اللهم صل على حبيبك
سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. شيخنا معلمنا الفاتحة. من أمر النبي صلى الله عليه وسلم. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم. آمين يا الله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارزقنا الإخلاص في طلب العلم وفي نشره في جميع الطاعات والعبادات. اللهم اجعلنا من البارين برسول الله، من البارين مشايخنا، من البارين بالوالدين. اللهم فقنا وأولادنا وذريتنا وبناتنا وإخواننا وأخواتنا وجميع تلاميذنا وتلاميذنا أجمعين. فقهنا وإياهم في الدين وعلمنا وإياهم التأويل بجاه سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وسيدنا جبريل. اللهم اجعل واصل واهدي بلغ تقبل ثواب ما قرأناه وعملنا من أنواع الخيرات. فضلك في هذا المجلس المبارك هدية واصلة رحمة نزيلة بركة شاملة صدقة متقبلة نقدم ونهديها إلى حضرة حبيبنا رسول الله صاحب الشفاعة العظمى عند الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وأزواجه وذريته من أرواح جميع أبي وإخواني من الأنبياء المرسلين صلوات الله وسلامه عليه وعليهم أجمعين من أرواح آل كل من الصحابة والقرابة والتابعين التابعين من الأولياء العلماء والشهداء الصالحين من أرواح جميع سادتنا الأربعة أجمعين وصولهم وفروعهم ثم إلى أرواح جميع من قد نويناهم من الأولياء العلماء والشهداء الصالحين وخصوصا إلى روح سيدي الشيخ محمد بن عبد الكريم السمان المدني القادري الحسني وصولهم وفروعهم ثم إلى روح الشيخ سلمان الفارسي وصولهم وفروعهم ثم إلى روح الشيخ داتو عبد الحميد أبو لون وصولهم وفروعهم ثم إلى روح الشيخ عبد الصمد سراج الهدى داتو سنغول والشيخ داتو نوراي وصولهم وفروعهم ثم إلى روح شيخنا الشيخ يهجي شنصوري من هجي مهرز إلى شيخنا الشيخ تشريفين وصولهم وفروعهم ثم إلى روحي أمنا أبابة نور حياتي بنت عبد الله العدروس ثم إلى روحي أختنا وحدة بن منصور اللهم إلى روح جميع أمواتنا وأمواتكم وجميع أموات المسلمين كافة عما يرحم الراحمين وخصوصا إلى روح جميع مشايخنا ومعلمينا والدينا أمهاتنا أجدادنا جداتنا وجميع من ضاجهم وقرب أمة المسلمين أجمعين يا أرحم الراحمين. اللهم ادخل في قبورهم الراحة والريحان والفوز والأمان بشر ورضوان حنان يا منان يا من إذا سئل العطاء إذا سئل عان برحمتك يا رب العالمين. اللهم مغفرتك وسع من ذنوبنا يا الله ورحمتك ارجع عندنا من عملنا كريم ورزقنا اللهم الإخلاص في طلب العلم وفي نشر جميع الطاعات. جزا الله عنا سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو أهله. جزا الله عنا سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو أهله. جزا الله عنا سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم أفضل ما جزى نبيا عن أمته. الله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. والله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. Salah khilaf minta ampun maaf. Mohon doa dari pian berataan. Taqabbalallahu